Chipatala ndi nyumba ya chiyambi komanso mathero. Ndi malo omwe thupi limakapeza serevisi yake, ndipo ndi malo achiyembekezo cha thanzi komanso chiyambi cha mpumulo minyewa ikalema. Chipatala ndi mudzi ndithu. Lero dera lathu lili pa chipatala cha mboma la Mulanje. Kutsatira chisogozo cha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika pa nkhani ya ukhondo kumalo a ntchito, bwana mkubwa wa boma la Mulanje anachiona chabwino kuyendera ntchito za umoyo pa chipatalachi, kuona momwe ukhondo ulili, khama la madotolo, azamba komanso anamwino mwa zina. Poyambirira ndi mabwera kuti ndizazione ndekha chipatala kuno mukudziwa kuti ndine watsopano be kuno padakali pano ndi njira imodzi ya anthu kundakhazikisa kuti ngati bwana mkubwa kumabwera zambirimbiri ku ofesi timayankhulana ndi director of health adokotala pa mavuto ambirimbiri, ndi ngati mbali imodzi ya kukhazika kwanga ndifonza ndile kuno kuti zinazo kuti makambira nazo ndizionere maso. Kachiwiri mukudziwa kuti president wa dziko lino anakhazikisa lamulo kuti tilimbikise kwambiri nkhani za ukhondo ndi umoyo wabwino, ndi mukudziwa kuti kuchipatala ndi kumodzi komwe ntchito imeneyi tiyenera kutsogolera kuti ena aonere mbali ya kuchipatala. Mafuna ngati mbali imodzi anthu kuti akhazikisa kuti chite mbali imodzi kuti tilimbikitse kwambiri kuti malo omwe kumafika anthu ambiri kumeneko ndi komwe tiyambirire kuona kuti lamulo omwe anakhazikisa president kuti ukhondo ndi umoyo wabwino ulimbikitsidwe kupezeka kwa malo otayira zinyalala komanso ukhondo kumene kuzichitika. Ndiye kuchipatala kuno koyambirira kuti kutsogolera ntchito imene ndabwera kuno kuti zomwe timakambirana ndi Director of Health and Social Services kuti tikhoza kuchita bwanji komanso zina zotsamwa zomwe zingalepherese kuti mwina ntchito imeneyi ayifikire pa mlingo wabwino tizionere limodzi komanso tikambira kuti tingachite bwanji. Apa anawata akuti chipatala cha Mulanje chili ndi anthu olimbikira kwambiri. Bwana mkubwayu akuti sikwabwino kuyang'ana mbali zomwe zikulephera nthawi zonse, koma akuti nthawi zina kuyamikira ochita bwino ndi njira yokhayo yolimbikisa omwe akufoka. Nthawi zambiri pali chikhalidwe china chomwe timaonetsera kwambiri mbali yomwe sikuchita bwino. Timayiwala kuti anthu samachita bwino tikamapanda kumayamikira amafoka, ndi mbali osachita bwino timangati kuipanga promote tukilimbikisa pomayichula kwambiri pomaitisa kwambiri pene makhayo chepa kwambiri thaze makhala
ka percentage kochepa mwina 0.0%. Mwafuna timayikakamula kuyilimbikitsa kwambiri timayiwala mbali yomwe kuchita bwino ndi anthu amachita bwino ajamafowoka kuti ife sitikuyamikira. Ndimona ngati kwabwino kuti tizilimbikitsa mbali yabwinoyi kuti amasa achita bwino aja aziphunzira kwa anthu amachita bwino. Ineyo kuyendera kwanga ndimayang'ananso mbali yomwe achita bwino. Komabe chipatala cha Mulanje akuti chili ndi zofowoka zina. Anawata akuti pa mlingo wa khonsolo ayesesa kuti zina zikonzedwe. Ndaona mbali yayikulu kuchita bwino kwambiri. Tayamba kuyendera ku maodi osiyanasiyana, ku wodi ya abambo, ku wodi ya amayi, ku wodi yomwe amasamalira azimayi omwe akudikira kuti achire. Tayenderanso ku department yoona za uchembere wabwino, tayenderanso ku department komwe amaona ana kusamalira ana omwe abadwa misuwa osanakwane. Taonanso pa chizungu timati zilinganizo zina zapadera kapena ma innovation omwe akuchitika pa chipatala pano ngati ku high dependency unit komwe anthu omwe akufunisa moyo chapadera kwambiri ataleka kwambiri amaperesedwa makamakaso azimayi omwe mwina achira ndi mavuto osiyanasiyana. Takuona kumeneko tinapitanso ku chilinganizo chabwino chomwe chichitika kuno komwe tili ndi wodi yomwe anthu amalipira ngati chilinganizo china chothandiza kuti ma department aboma azikhauzira paokha makamaka kuno za umoyo. Tayendera ku wodi ya TB, tayendera ku mochale, kwina kuti muona mavuto, kwina kuti maonanso zina zomwe anthu akuchita bwino. Ndinene kuti so far ndaona kuti kwakukulu anthu otha kugwira ntchito za umoyo akuyesesa pa size yawo ndi zipangizo zomwe ali nazo ndi malo kugwira ntchito omwe alimo, akuyesesa mmene angathere kuti apereke thandizo loyenera kwa anthu akuno ku Mulanje. Zofoka taziona ndipo mutatha kuona tatazungulira natha kukumana ndi district management team mwe tinatha kuunikira zofoka zina zomwe zilipo, zina zomwe ndizoposera pa msinkhu wawo ngati mwaona kuti infrastructure mwe chikondi chipatala chathu kwa cha nthawi fachapita kwa nthawi pena masilingi anagwa, malata ndoboka anaboka anapanga dzimbiri mazi akutayikira pansi. Malo ena tinapeza kuti ndochepa malinga ona ngayi pala chino malinga ni ntchito zokuti agwirezo zochepa. Munaona malo kumafikira mavuto ogwa madzidzidzi kuti muna anthu ena akafanda thandizo mwa changu malo ochepa kwambiri. Zinazo zofuna kuti sizaokha zofunika tonse pamodzi tikhale pansi tikozokoza bwanji maona sobwera kuno kuti chifukwa chako nthawi tala anakumbika mwina muli madzi. Taonanso kuti chipatala chino fence chilibe, anthu anadula fence ya waya zomwe zikupereka chiopsezo kwa anthu ogwira ntchito kuno komanso mapatient athu komanso katundu waboma kuti kutetezedwa kwake. Zipangizo zina zili kuno zodula kwambiri zoti zitangobedwa kuti zipeze kuzativuta. Chifukwa chakusowa kwa fence taona kuti mavuto amene onso aliko. Taona vuto la chiwerengo cha anthu ogwira ntchito kuti kwenanso kuma department kwena komwe kumafunika kuti ukhale anthu pa mlingo wina taona kuti kulibe. Ndi nkhani yakulu kwambiri yoti si nkhani yawo yokha, ndi nkhani ya Mulanje District Council kuti akhale pansi tikambirane tikonze zimene zinazo titumize ku mtunda limodzi kuti yankhule limodzi. Pakadali pano chipatala chachikulu cha Mulanje chili ndi makama audwala okwana 320. Mkulu wa chipatalachi Dr. Stalin Zinkanda akuti izi zimakhuza ntchito yawo. Iwo ati ogwira ntchito pa chipatala cha Mulanje amakumana ndi mavuto ochuluka komabe ndi ozipereka ku ntchito yawo. Peo ndi osangala kuti abwana mkubwa anapeza nthawi kuti akhuza kuzaona ku chipatala kuno cha Mulanje District Hospital chimene chili chipatala chikulu mu boma la Mulanje. Iyo ndi mbali imodzi mwa ntchito yawo imene anayikonza kuti apange malinga ndi kuti so afika chakumenya mu district muno komanso kuti aone zina zokhuzana ndi ukhondo wa pa chipatala pano malingana ndi order ya president yokhuzana ndi ukhondo mu malo aboma. So ndi osangala kuti aona mmene chipatala chino chili kumbali ya ukhondo wankati komanso ukhondo ozungulira mmene munthu akuonamo kuti anthu akugwira ntchito ndithu yambiri ndi amene ama-cleaner kandi ma-nurse kapenanso ma-clinician, ma-in-charges, ma-matron akugwira ntchito yonesesa kuti malo azikhala bwinobwino
paupereka usogoleri komanso upangiri kwa anthu amene akugwira ntchito zimenezi. So ndifosangalala kuti DC azionera okha komanso kupatula pamenepo aonapo mavuto ena amene timafotokoza ena okhudzana ndi kuti anthu ndi ocheperapo kugwira ntchito ena mapromotion anthu asanachitike atipanga shuwa kuti atithandiza. Azinkanda ati kufika kwa bwanamkubwayo pa chipatalachi zawapasa mangolomera ndipo akuti ali ndi chiyembekezo chachikulu. Komanso muona kunena kuti aonaponso nkhani ngati ya makamba za mpanda kuti chitetezo chawo pano nditovuta kwambiri. Anthu amangolowa paliponse kutuka paliponse penanso nkhani ya ukhondo imakhudzika nkhani yakuba kwa zinthu imakhudzika chifukwa cha mpanda. Atitsimikiziranso kunena kuti akukwanitsa kuti kudzera mu ndalama za chitukuko zimene zimabwera kuno ku council ngati CDF akumana ndi atenga mbali osiyanasiyana kuti akhoza kutithandizira kuti ntchito zimene zichitike. Zina mwa izo ndi nkhani yakuchepa kwa malo ngati timanena za emergency room aona kufunikira kwake malinga ndi mmene aonera ku OPD kuja atipanganso ashuwa kunena kuti atithandiza. So ndifosangalala kuti anakwanisa kubwera kuzaona ntchito imene ikugwira kuno ku chipatala cha Mulanje. Apa Azinkanda akuti chipatala cha Mulanje chipitirira kutumikira anthu mbomali moyikapo mtima. Ifeyo ngati office apoyamba tinene kuti ndinothokoza bwanamkubwa chifukwa choti anakwanisa kubwera kupeza mpata pa mabize yawo koma anakwanisa kubwera. Komanso ndinothokoza anzangaso amene tikugwira ntchito kuno kuti muone mmene mwaonera tayenda muja maodi pena umalipiza kuti kwangofika modi mjova chifungo zosakhala bwino uva zosaongosoka zokhazoka koma panopa munaona kuti be mwambiri munali mosamalika maukhondo komanso ngakhale kuzungulira ngakhale muna pali udzu apo ndi apo koma mwachidule kapena kuti mwaomba mkota muona kuti panali ukhondobe kuchitika pa chipatala pano. So zimenezo zakuchita ndi anthu sikuti zikungochitika sokha pali amene azathu amatichechera azathu amene amapaka clinic and manesi. So zimenezo kwa ine ndikuthokoza kuti anthu tikukwanisa kugwira ntchito imeneyi. Komanso timafuna tinene kuti ngati office tikuzipereka kunena kuti executive order imene anapereka president yokhudza ndi za ukhondo tikwanisa kuchita imene itipanga monga muonera kale pano. Komanso tionetsetsanso ngakhale kuzipatala zina zazing'ono ma health center muja komanso malo ena amene ngati ife omwe timakhala ndi udindo onena kuti tikhoza kupanga kukayendera ndikuona kuti zikuyenda bwanji zimene zonso tipanga motsogozedwanso ndi imene bwanamkubwa akutisogolera. Kulimbika, kuzipereka, ukadaulo komanso ndondomeko mwa zina pakati pa anthu ogwira ntchito ku chipatalachi ndi nsanamira za chitukuko za boma lonse la Mulanje. Tinakhala pansi ndi ogwira ntchito yakuno kummawa komwe zina zomwe timakambirana ngati ngati otumikira anthu ngati ma civil servants ngati kuti amatumikira anthu timakumbutsana udindo wathu kuti tigwire ntchito zathu monga momwe tinaphunzirira malamulo athu. Ntchito iliyonse ine malamulo ake nakusaza umoyo ani malamulo ake kuti ntchito ndimakumbutsa kuti asayiwale zimene zija chifukwa ndi zomwe nthawi zina amangolakwisa mmodzi kuti mwina siku limenelo chifukwa anatopa kapena anagwira ntchito kwambiri kapena ndi maganizo ena ochokera nawo ku nyumba umangolakwisa anthu amatenga chithunzi chimene chija kuveka wina aliyense mwagwira ntchito. Ndine mapempha kuti chonde tisayiwale professionalism kugwira ntchito zathu mwandondomeko ndi mwene kugwirira mafikidwe akayambidwe ka ntchito kuti mafika mmamawa asayiwale zimenezo kupezeka pa ntchito nthawi zina mapasiwa ena majuta losta kuti agwire ntchito mkati mwa wiki pomwe tili mu holiday anthu ena amene aja chonde azipereke chifukwa nthawi imeneyi ndi omwenso timasala kulakwisa wina kamthangotulukira yani kuti agwire ntchito ngati imeneyo. Komanso kunena kuti asatire zomwe anaphunzira ku sukulu kwawo mwezi mayenera kukhalira zonse bwino. Komanso ndimapempha kuti zinthu ngati zimene zizi tisapange tisafole dala pena pache kuti tipereke mpata kwa anthu ena kuti apange atole pokhapachi chifukwa ena amathangoona kufoka pang'ono ndi amapatenga pene paja nkuwapitisa patuko. Ndi timalimbikisana nkhani za zimenezo komanso malamulo athu akagwidwe ka ntchito ngati boma kuti tisayiwale kuti ndi malamulo athu akagwidwe ntchito boma ndipo zimenezozo sizokambirana zona kuti aliyense ayenera kudziwa ntchito imene akagwire kuti atumikire anthu ako. Timasimikizanso kuti anthu akuno sakuyembekeza zochepera kwa ife akuyembekezera somwe amayenera kulandira. Ndingakhale tili mavuto osiyanasiyana omwe tiavomereza kuzina zoona tiyesese mmene tingathere kuti tapasebe ma service a quality anthu. Umoyo ndi chitukuko, thanzi ndiye nsanamira yake. Mukuchitapo zotani ku dera lanu? Dera lathu inunso ndi lanu, awonso ndi lawo. Fikirani Nkonzi
Laston Tefres Ingol pa 0995 959 672 0995 959 672. Ngati muli ndi chopinja kwanuko kapena chosangalatsa chilichonse pa nkhani ya chitukuko dera lathu.